Wist ik efkes net wat ik seach. Der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? Gepke giet har eigen gong. Wat wie dat juster wat, hè? Bear Boeloe lei op bêd, wylst syn teddybearke Gepke fan 't bêd foel. En dat wie noch net it slimste. Nee, se naaide ek nochris út. Achter Janny de poes oan troch it kattelûkje nei bûten. Leuk, ik bin in jûntsje frij. Hie se útroppen. En no is er har kwyt. Oh. Bear Boeloe. Myn Gepke. En hy kin har net fine. Dit kin samar net. Se is fuort en ik kin har net fine. Oh, en as Gepke der net is, kin ik net sliepe. Hy moat hast gûle. Ik sil Ulbe belje. Dy moat mar komme, bedoel ik. Der moat dochs ien komme om Gepke te sykjen. Ja. Hy drukt op 'e knopkes fan 'e telefoan. Mei Ulbe de Oele. Bisto dat, Bear Boeloe? Ja, Ulbe, Gepke is fuort, bedoel ik. Poeh, Bear Boeloe, Gepke. Is dat dyn teddybear? Útnaaid, seisto? En no moat ik gûle, want ik kin har net fine en sa kin ik net sliepe. No ja. Ja, dat is slim, jonge, slim. Ja, ik kin ek net sliepe as myn teddybear fuort is. Mar ja, eins kin ik der ek neat oan dwaan. Bist net siik, wol? No, nee. Moai. No, dan soe ik sizze, moarn mar wer in nijen keapje. Goejûn. No. Dit is mis fansels. Bear Boeloe giet no ek nei bûten. No, Gepke. Wêr soe se wêze? Snift er. Miauw. Dêr is Janny. Miauw, wat dochsto hjir om te gûlen en te spûkjen? Miauw, gean dochs lekker op bêd. Mar Janny, Gepke is samar ynienen fuort. Hoe kin dat no? Ach ja, dat bearke. Ja, ik ha se wol sjoen. Miauw, se woe wolris wat oars. Kinst begripe dat se is in jontsje fuort. No skrikt Bear Boeloe bot. Hé? In jûntsje fuort? Mar it is nachts hiel gefaarlik bûten. Miauw, ach ja, it is mar hoe'tst it sjochst, hé. Oh, ik seach Wikje de heks ek fleanen. Oh. Ja, ja, der is jûns fan alles te belibjen. Miauw. Dat fynt Bear Boeloe wol wat. Hé? Do ek? Dan moarn mar wer sjen. Oh. En foarearst lekker sliepe.